Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Kapunga kot ran kapai kalangan kiyang kau na bil muitangin ka pro patrota. Wen bausa la tatame katalu yakaskas kulwi koto. Kalangan nong Israel kan makin pachang ya o bilyang patong ya rong o ye kap taite rong acha ap thailangen rong purala watak pak thailangen ka kapayata te memorki ran koros pui kamele le kapay onko. Praise the Lord. Kapay on kowe komui ngai makinanti yang kapayata masan god ong na natamor. Amen. Na mor na mor na tel mor. Praise the Lord. So be encouraged. Amen. Ka kela kay komo kelail kumat ki mepong kumat ki lempakang god and so koros. Amen. Kumat ki mar with Jesus. Makin me may yang komo yung ay pagtan kak me mor nan songan and so to etama. And so koros magtakin porta ni meisang uyamay wong kauno kakakilang lalapotin kot lemang kot pona mauray maur. Men nakikitayil sa akin to experience that intimate relationship. Okay? Nakikitayil experience with tuwa ka kaner ka waitor lale ka kan. Areta, so to wasak taban tangalaya, metuweta disable ko, maing, yawasa saban tangalaya, yawasa saban kolaya, po ye komu maur sotuk, ye komu maur, amen. Praise the Lord. Makampan katin mangi takabang wiwakitami kasi ya, so ta maur likin Christ, komu yung ngay katakak asa. Ya wasak tabarabaki ya maur lekin Christ morena takaner morena taklanger morena tasayer. So praise God iban pakitak tay kapakap tay bilto langata sapol matay lesson me but patowani kameleleme may katin kupura pueki seilakin kolok kare yang atay bis kuprana kaya pueki yasam Thailand ki kapay pueki nan Facebook tanan na chay paran ko no pata chay ka kowe kilang o prong pulau tame ikas kasi ya ko to ni song isu magtail kas kasi ya pa natatay school gi. Amen. Ari ime ka itar ki laki ki pasang pueki yasam kom kak purong pulau klip kan kakakola kom kelang kay raketi klip kan mi kaskosiya kay ni song isuo iban ralabita tamona tapantola kapakap kayu limpak karyaw poson kasilu manamanen the creative power manamanen tamatel kosay kakuyata. Okay, kasilu ye yatel spiritual authority manamanen utanis katail ne balingen. Amen. Makot masani. Kalimau ye manamanen patukati kampantalo. Amen. So kono ye erpetin got ustamen got. Kaisu ye manamanen bek. Sombukat koros me aute nanwing got. Amen. So ibang kapakap yang ya wasamakom katkatia. Kapag Japona sa kingen sarawi po ima uyatel sambatak amakin intingiyati pon dalala na tamong yung po niyan so kan magamamer niyan so kan magakalkalep arena tawiya sampayan Christ mimi pon sampa depil kamoy maaputan bilto tayan rong may taongan so nganin koten kawakala lalong munsak kawakala matamatawunsak. Okay,
Pwede tayo lasame. Kauno. Lukulukay kamu lukulukay ya. Kupurkik tayo karasen kak. Praise the Lord. Yang soso kita katin. Hallelujah. Hallelujah. Kalanganin kauno. Kasalili ang main ko once again. Koti mamau. Yay kapakap. Kauno koten continue kiyong kelail. Kom te pa mo itang ran woten tauli komi. Niya mo soto pan pilata. Ni song tuk koros begyang got. Kaparenta got. Lalapotong got. Laulel nimi. Amen. Boran wat makot katin mo itang kita. Baktanan ki mo o wiyawana takak. Lakap soto karanti. Abran wat kot mo itang komi. Kampakabay riya ibaba nono kitail koros. Praise the Lord. So ikas kasaya. Atay lasin listen akas kasaya. The creative power of our words. That one manaman. And atay kasay makot mo itang kitail. Kot makatkiyang kitail. Kay kayo kitail sa makitail kapagpagsang kao no. Tay tuweta kot. Aramomang gota katin uyata samba o songkan me katki. Kupurki. At atong gisapol mamasan. Ariyan so mebel uyag tataw. Kapag katatan mo mani. Ako purkiktan pil tatong kiyata lokaya. Pwede manaman koros mimi. Nanam lokaya nanay lokaya. Chay kas school ki koto ikas kasiyatuan. Tuol lang kan so tiyangan gisong ko. Kapag kan so tiyangan gisong ko. May pilata kaklokaya. O makaklokaya. Areta ime ka sompal kiktan kilang. Pwakot katkiyang manaman. Nan atayl koskosay. Chay be learn and so wo. Chay learn las na atayl ka school me. Akay pak katayl kin. Uyata mo muna atayl maur sang ni atayl kin kosay. Kaya mo muna maur sang ran te yo lelitoran bukat. Temore na mo itong Christ bilelitoran wat. Amaur. Imo man. Tama komkin koskosay yaran kors. Okay? Kanayang amulo kaya. Melaw kanayang. Actually, pag saroga dito yung child na mo, na child kin kosay, child ananig matawa. Kaya puran lo kaya. Amen? Kaya kung puran na utaten tawi. Serian kot man utan ka, nana matawa. Kanana kasumpal kaya child kasaykan. Okay? Kasi yaran diyo me. Iban mo tangatara mas. Kataban kasay panata yasayir. Autaban amumaur. Praise the Lord. Kapag nga kot. Imakaritak child so lang child tirki kupuran kot. Child tirki matamataw mong yung kot. Interesting kot. Ang kota business. Pwede kaya so magchild pa. Mot pa na plan. Mot pa na peren. Mot pa na kamatip. Mot pa na songkors. Apang kung puli-pulitas ang lalamon laliit. Kupuran kauno. Rankoros. Amen? Ranwot. Chay banut kasi yatama karetak kasi makot pilkita. Why words? Amen? That a creative power of words yang mimi basane. Okay? Yang basane wen kot nan wiwet katam malibilipito nan wiwet. O kot makatin kasanedi. Okay? Katan tatongi. Atalo kaya tuweta i. That, why words? Kaya child ko say tuweta wasan nek. That tuweta tank. That tuweta container makun kolokol. Amen? Am kasay ay kasay. At tuweta mentoto. Praise the Lord. Ma-out ki. Song mau. Mebel out ki. Song bil suwat. Okay, praise the Lord. Maktaban utan pato. Anso maktasasa kauno. Ibanda yung kamukasay out ki song suwat toto. Anso maktasa la kauno. Tana na bil out ki song mau. Praise God. Okay? Pweki anso me ata
mau second joko tong ren kauno taut ki tiren te ibanta ngenen masak loud fear full of ibanta tirki masak. Okay, atakasay utan tirki masak. And so magtakotong kauno. Okay, may itang kauno tamaur, may itang kauno na uteken kita tiran poson. Amen. Faith, full of faith. Hallelujah. See, akay paktaykin. Matawa ki kawe kite, momanintaki. Aksinulan posonen. Kalang. Utani kupuran kotan, tirki poson. Kahit ang kupuran kotan, tirki masak. Amen. Yakasain masangkan be kasal. Okay, salo kayo mo. Out ke masak. Kamasak taksumpir. Kamasak mela. Kamasak aksiten. Kamasak po ete sola na umoni. Kamasak po kapan sola tatatawkari. Ko ang po ito ang paninikan mela. Amen? Okay, pak, tuwacha, tira natal mamor, pak toto na natal mamor. Tirki kasaltur. Te tirki kele na ramas chor, makot katin masani mekan katin karyala iraikan bagang kele kya ramas. Tastumen riamo silang kot. Pagkitak, tasto kele ki kot apta kele kya ramas. Aiten aramas cha, ap kele ki pina mo kele. Aiten ikibron kauno. Amen? So kareta, kasampalang kachakchan, chak ma, pwede puksarauta na out ki. Song laut me pitata. Manamanen. Tama kot katki yang nanatakasay, pwede me atakasay kan wuyata. Kot makatin. Kosaneti. Matakasay utan pan wawa. Sangan manaman toto. Kay me pwede kakwiyata. Okay, auteta. Praise God. Hallelujah. So, achal kasay tuwecha container, mawawa. Masak. Okay, akin wawa. Ma faith. The fear. The masapwek. The akin wawa. Kailok. The limbak. Hallelujah. Praise the Lord. Kayari, kachasame, poson mamimiray, ay kasay kachpilpan out ki. Okay, faith, poson, apan karetay more, apan mamor ki moren pawedi. Amen. Kia rabasanda rabakanda. Okay, poson, memimiray out ki poson lalit. Ay kasi kapilpan tirin lokaya me poson kamelele pangkariyang ay maur apan mamor ke mauren baweti. Praise the Lord. Oh, hallelujah, Jesus. Ama ay maur panautout ki pekasal the masak ay maur pilpan autout ki maur en perdi. Iya rapasanda. Kaiten autout ki maur en perdi te ya so teacher te keni ketaila. Okay, chabang watak ay raka. Okay, yang yakulanan Mathew. Yakulanan Mathew. Jesus mama sa nang katete kap. Okay, pang motomot po yung post pandami kos kusuya me pitata. Mana na child kosoy. Okay, Mathew isakriyaw. Okay, yang yakulan Mathew isakriyaw. Praise the Lord. Silisak payo. Amen. Kia rabashanda rabakanda. Okay. Mamasa ni. Ayatuan kumail marasang sinengkan. Yatuan amay lokayakan akakmaw. Dan amay lalswet.
Po awan aramas ken kapataway autapen nan kapete. Awan aramas ken kapataway autapen nan kapete. Archay kasaya me over child or lower child. Ima ken kapareta autapen nan kapete child ka. Okay? Nlo kayang bombeyantan ng kapete child ka. Alo kayang wayot kasaya. Autapen na le child ka na child mong yo. Amen? Owa na ramas ken kapataway autapen na le child ka. Amen. Arima. Kamu so lang man me pilperen ke kaman. I challenge you and I challenge mo kate kelang ya cha kate kelang rail cha. Pagyaray kin songang korekta mo kita kan denta. Apoy man tayong chok sa pala mo kawang kupuran kauno. Kay poyaki autapan lalaman. Imakan kapareta. Te imakan pati. Imakan pitoy sang nanawachal ka. Autapan lalachal. Lagay pakakan matawate so. Apoy bantayong kay tencha poyaki kising kasaya ang tari. Kut utana wiyata piktilang kauno. Poyaki imo mo na child mo. Song koros makantinta imakan wiyata mo na child mo. Amen. Taka mimilale, taka mamor ki sangan pai taka mimilale, sangan sumo taka bil mimilale. Ma maur wiya kukota kosang penyam kan kasain poson ong amor. Kamelele makakak kalalakong kapai taka kelay. Hallelujah. Kapakpake kapamakong. Oh, hallelujah. Amen. Kapan perang ki tuwe cha kauno. Okay ya. Makchail tirki. Ola laut na chail mong yung lala chail ka. Amen. Makakak look back takaklang. Imakaratapil tirin song toto. Okay. Ay imagang kayong. Kotso to kuburkisang magang kapatapana. Right? Kapatapana. Kasain poso na kay pakpil. Kasain bi kasala kay pak. Kasain mao lara kay pakpil. Kasain makabil sumaw. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, autapan lalachal ka, ima wachal ka kan kapataway. Okay? Tana. For out of the mouth. Hallelujah. For out of the overflows of the heart, the mouth speak. Tama kan tirlalachal ka, ima kan pati. Amen. Okay? Pilyang yakola ng Proverbs. Lapin patak kiya rabasanda. Lapin patak payo riyasak silu. Praise the Lord. Riyasak silu amasani kanayong matamataw. Po matamataw kan kareta moment amor. Hallelujah. Amen. Risak payo ter kasi ya mekot mesoto melel ter katiropgi lokaya likam o lokaya makin kosolongaya la aramas. Wow. Okay? Mimicha man. Po iban ekis nanchiyang perkitaw na iban watak malo kaya ang wayaj po. Ang bilsa wasay kitakis kawasak takchaw ya watak Praise the Lord. Praise the Lord. Payo risak silu. Okay? Na NLT ya kasi yata na. Guard your heart above all else, for it determined the course of your life. Okay, tanakan kanayong among yungan. So, point me kasi wasata na. Wasauta na child matamataw. Nalokayan po ang piyo kawo tanak child ang kanayong child matamataw. Pa child matamataw making kapareta mo man child mo. Wasata na can guard your heart. Kay po ki noong yung
Okay, imakin kapareta mo muna child mo, right? So, the point mikas kasi yawasata na, mag-child asa, ma-child ko sa'y kasambal, mag-child asa ma-autaban lali-child ka kasambal, metirki, child pa nantiyang kanayang teraw tatra, laklakit tak child men laklakit, tinta tak child men intinta. Patangan so makong kasto, takong yalar seryan kot sa pulman kauno nanti yang aute kenu katapuson aute keniatay na iba nanti yang aute keniata puson tako puron kot poyen ken kapare ko puron kauno poy ki auta bellale chi maken kapareta mo manay mo. Praise God. Chapel ka ko kakaprowi ko wataknan ta nan Genesis kay nan Genesis Isakeo puksaro ka tete yang kacatuan kasumpalpan nananso chon sampapon ra lokaya uta wasaw merakawata tawaran papalo puya kaya planetar marapan raban kawata yuchan pas marapang ko tala cha lennan lang puksaro masanime only one language lokaya uta memia so maka kamele tama ko mama sani. Praise the Lord. Kay kot masani me one language. Koros lokayaki euta lokaya. Wow. Karabashanda. Okay? Ainso me kauno katti masaniata. Mere. Punggubanar marabang kawata para spread. Aray intention ko lago watak muitang ensaraw yan masanong ko mo. Kate ko lawatak po kan lalakang kita tao yaw seliam. Challenge asa kasampalpan. Okay? Nan anso uta rakak rawiyata kauno masani marakak. Puwe kaya unity in one speak one language or will unite niya to talk pa na. That's why we uta nakasampal chayla na sa manaman and bilew pa na. Kalanganin kauno. Kalanganin quote. So kareta ni anso okay cheka kalang wasaw me. Epil kusang ni manaman po kia rail ka lokaya euta o bil kareta aray pumpana areta kauno anana katstila po yan katin chawiyan wiyaban mo ran kak lokaya pasang lokaya pasang aray lokaya ka ng kakpingita po ita me bang kapandelo kapang ireta. Amen. Nan panini yung quote pil malipay katay poktail and speak one language, the language of God, the language of faith. Okay, kachailan katspana, kachailan neupana, katete sa ngeuta. Katete pan masanan kot, katete pan poson. Amen. Metirki ko puran kauno. Amen. Cheka kelang maanso magchay can speak disunity, chay can speak fear, chay can katete masakbar, salo, kasa sa makapangkak. Makaretak chay sudakan leltake. Makot ko pur Thailand lel. Amen. Can you imagine? Yawan lap o yawan poita saryan kota kaniyan so magtrail pangkin. Lokaya kicha. Lokaya and kauno. Amen. Lokaya and kauno. Yaman mo lokaya ang kauno kay makin tirin poson. Kay ten lokaya chororta. Pon lokaya choror mawanguk. Lokaya choror bil kasalaban child baptize ngeno. At mekas kasi yayi kasain poson. Speak always about the word of God. Amen? Pwede makagas kasi yang pot makapagpake. You're speaking the word. Amen? So, iyo masano. Kasi anane, kasaya, enting tiyer ma, yanane pakpakiyo. Mo, word by word. Ay, ten isang ako. Anso koros magagas kasi alim pakpakiyo, imen sa wasayo, taykak sa wasakino. That's the language of God. Amen? Ay, ten, so technical about speaking, man so koros ka na ko sa iya. Scripture. Ap tame mau. Tame kaparan. Tame makalakal. Tame sarawi. Tame pung.
Tama kupuran goat. Hallelujah. Mabansa wasa metayo. Mabansa wasa pena mortana. Tailang kanayang at tail kasaykan bam kasaykan makan wiyata mamanam maur. Wow. Hallelujah. Iyay kabakap. Amen. So take a kalang me. Ein so lokaya yuta sota mekot mapal reray. Praise the Lord. Kitail so lang ganyan so magtail ban lokaya yuta kupuran goat. Okay? Kay teni men tama nan Mathew risa kwalu. Okay? Makatete yang kitail kauno masani go therefore and preach the gospel about the kingdom of God. It's a great commission. What is the Great Commission? The Great Commission, we have a common mission. Okay, the family of God. Syrian goat. One common mission. Common katailan kibana. Me goat bakong sampa. Meman me bampusun layen der salongala. Mission katailan wawi wasakoros. Leliraban sampa. Sang nan Jerusalem. Leliraban sampa. So praise the Lord. So, tama kareta teka kelang me lowatail ka watail ka say utan kasambal kay but lowatail mas sota lowatail ka kuyata ngilap kay soto ka kapat the way masota lowam ijam sota so lowatail ka pil carry manamanan kauno praise God. Wawa manamanan kauno. Pwede ki makan uyata. Tactile baninda. So, anyway, kauno katkiti nan sapul mamasan. Pwede katete yang katay. Taklilete nan sapul mamasan. Pwede katete yang katay. Akatki yang katay weapon. Akatki yang katay tata. Akatki yang katay songe o mawaksang. Kapag karosiya tayo lokaya. Okay, mabil parat kan, raginta parrot, seret kan, ragintas, pusoto na itay songan. Ragin pataki yang rail lo kaya tapil, muang pataki yang rail lo kaya tapil, man, rakak, okay? One, lower tail ka, akak tame, akak kamandela, man lokalokan. Kaskuliata, kitikan. Okay, pwede ki ansoma ka loko kaya, mano kaligilang mo rong quality. Amen. That's how powerful your words are. My words are. Okay, makot. Akareta. Kauno men kita nautaut kita ko propok chanto tongki atakasay. Pwen kak mawang ya. Amen. Buksarobel masanime. Kamu yung ngay bilbana leki. Pakatik pa na tamaw pweki. Sang ni lokaya koros na kamu yung ngay indinta. Karetak chay wise katailan ki yerpitin kot. May danganan kotan kamaray ni kamu. Songan so lang me barangas kasi imuan. Songan so lang me soto katapan gitagan dinda. Kay songan so lang me. Ibanta so lang me. Pwede sang niya tayo sawewe. Makarayang tayo sa isuto kasumbalgi. Okay? Apsang ranat ko lang. Mark. Okay? Ang so koros mark na namong yung. Ang so koros makangwatak masa ng got. Yip. Taka kaskuli kinyawasa. Kisang men kaskuli aramas. Akiyang men kapayata. Panso magtail pan mamorki. Tailan pang kak teach. Kaskuli kimetekan. Okay? Mumana tail more. The moment takot we are not child more. Amen? So taman ka tayo arrive yet, mawinsa klar masota na masa ng god. Lalay more, sota exempt sang masa ng god. Hallelujah. But praise the Lord, igak lang manaman, and dama masa ng god, dama god we are nanay more. Mika katete, it is so power, okay? O anso magapan apply. O iban tayong glorious Jesus kapan. Kapag nga kakauno. Rankoros. Praise the Lord. Nana maur nanam panenay. Nan wasama ka uyat atakyan. Amen. Glory to God. Nan sa ni rair makapilmi milale. Hallelujah. Use that weapon. Chachan maun, chachan pay, makuat katkiyang mo.
Hallelujah. Bukan kapayata mamaur. Sang rant kola. So, James kasaya kita bang bola watak ibang watak nan James. Iya sama kita akai kita kan watak. Kaya makakan watak. Allow God to speak to you. Iral kan masota watak. Sota kan watak ibang watak kang maka atin ang bang watak wasat. Praise the Lord. I pray that God will speak to you and me. Amen. So, James silu. Hallelujah. James silu riyaw lel isak riyaw. Kay wasat tirki. Kaskasaya. Praise the Lord. Okay. Kecail koros riyaw. Kecail koros ken kalap sa pungala. Masutro ken sa pungala niya lokaya. Yei maunsak. Yo, purong ko siya lokaya. Yei maunsak. Magastro ken sa pungala niya lokaya. Yei ko maunsak. Okay? Unsak wasa na lokaya wayo kas kasaya. Perfect. Kaya nan translation take na kas kasaya. Mature. Koyak. Arwawe kema. Kita sutokin sa pangalan niya ta lokaya, wewe ka kayak. Ka kayak lar ka sayar tanaki. Tama ko kunong inta deso. Kaya pusangan mata-mataw manautatan tatama ka maninta panggoto. Kaya makakaya ka saya kupron kauno. Kakair tasang memor ka penin sa niya. Kabantak makan kukunong kaninta takas tukunong inta. Apo kay kitay lokaya tuwa ta machine gun. Tay sutokak irati. Saya mau kita kasih mesin. Amen. Oh hallelujah. Abu yai kapakap. Kecai koros. Okay? And unsaklan ya cai lokaya. Pagcai lenter king kosa pungala. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay? Abtola bil masani. Yai ima unsak o ima ken kaunta palwara unsak. Amen. Kaunta palwar child ka bil kusang ni tak child intinta patak child intinta ima kan kainang iyang song koros mag child wiya. Wow. Wow, wow, wow. Glory to Jesus. Yeah, wrong. Ke child koros kin kalap sa pungala. Mesoto kin sa pungala akin niya lokaya ye ima wunsak o ima kin ka kaunta palwar wunsak. Well bil lokaya bil kusang ni bil. Wag kita intinta ima ibil bamparan ko wiya. Amen. May kalap kos ko sa wutuk tori bamparan ki memor ko memorin tuk. Hallelujah. Magtail koros tikita ipitilale. Memor ki ana panaramas. Ngay makaon. Suto memang kaon. Hallelujah. Awain so magtail ko tong ren kauno. Praise the Lord. Ima kaon. Pakaon men impam. Tua tam pakaon ping kowe. Ima kaon. Praise the Lord. Kaban selyo kata. Kawiwiya. Kaparen guwiwiya tama ko masani. Amen. Kareta kasampalgi. Amo kasay way kasay. Ima kot pilgida. Mata kasay mepan wawa. Manaman. Metuetay. And so mega tung masani at amaraturot. Hallelujah. Masan tamarain and miya marain. Wagit tame mauki. Ime mamasani. Hallelujah. Tame so tumauki. Estrana na masani. Glory. Non-creative. Wiyata. Amen. Asang toto tratikita na natamumana mau kata imak tamimilale. Arsangay magkakairtar lalaga sa me sakanakana po. Wiyalar kiso na mau. Delete it. Use pil manaman en am lokaya. Ko kens. Praise the Lord. Hallelujah. Maranchi yung kasasa, kasoma, soma mamimrem. Katip koskosayam somawan. Menan Mark isa kayo katete yung trail. Riesa kriyaw. Tanam meman mabang kamelaloin tayang. Nanawatan kaysang. Kay kaitanin din tayang nana. Kaso nanan. Sangan lapitakan nana. Sangan lapala. Sangan kapala. Kay bakchang. Oh karabasyanda. Iyay kapakap. Kasayang. Indayang. Kay awi may now.
Autaut kita kupuran kauno. Autaut kita dame mong yunggut. Autaut kita planan ko. Tama kupuran kauno kapon din tayang amnanaw. Gisang. Oh Jesus. Hallelujah. Yes, I'm ahead of myself. Yet bedola bil masa ni slu. Ketail kin kiyang ring ni cuman karapau kan peren kin pek yang ketail. Ari ketail kak kari ray lang wasa. Kan maketail inangi ren kolaya. So wakas kasaya. Karapao. Lapalan man naman. Kailay sutami man. Kasa kitay man pumpikan. Naychay karapao kan kasa wan kailay. Abwasa makaman kolaya. Kana na control. Kung saan siya niyang kiyang. Wag pasangan ringo salo ni mangew. Kay makastro ka Mandela mano. Yang mo na tayo kang Mandela mano. Saan siya niyang kakatakata kabilgil loko kayang use word. Hermano asaya rongatang ngilaman. And so kan lupor euta. Mano kakir pay attention. Maso ta ring. Amaso training kiyang ring ni. Chumayo. Pwede ko sinapi chikachingkis. So ta na wuk pwede tatol tumang karapao. Sinapi chikachingkis sa kakir itawen. Yawasa. At the point megas kasi yawasa wan. Kailailin mano apwasa magamao kiyang kolaya pang kolaya. Right? Hallelujah. Payo. O kumay pil matabataw tuwan soap kalaymon pot. Nikisin yung lauta ka ni perselik kisin ilil tikitikis kak kay na lang o kachangawong wasa magkapna. The captain in sopo kin man kolaya. Kin man kolaya. Kay kapin. Abu mo captain. Matindray biyo. Wala palaw. Amen. Captain o kolokoler. Wilo. Pweki. Preparaw. Medjigitigo ililo. Ima katakatang ako uwi. Lapa lang kisiniyang. Ilok. Apwasame kikilaya. Praise the Lord. Hallelujah. So kareta. Ekasampal ang kabuyongay. Wala palan sopet. Wasama kapten o makiyan kolaya. Iwasame pang kolaya. Praise the Lord. Praise the Lord. Kareta, ikameleleme, kasampalong komuyong ngayon, matamatawa irat. Okay? Captain no maukian kola, baliyapang apang kola baliyapang. Kola baliyera pang kola baliyer. So, tilipilipilma, siniyang laut ko to wasaw, akakatangawilale. Hallelujah. Okay? Apiltola pilmasa ni wasa. Era titiklimaw. Ari ipil tuan lawan aramas merkisin kokon tikitikis. Apa kak sway kisong laut toto. Okay? Kumaipil matamatawa tuan lautan wal. Wal tuweta nanakan, sapakan, walakan. Okay? Merkisin tumamayan kisin yang kis kak korongela. Pun lawachayl kan rasang kisiniyay. Lawachayl yay kokoneo. Ma-out-outan song suwat korsen sampa. Amen? Kasi yang po kagatail. Okay, katail wiyak isang sampa. Mas. Koros memamor kumoran. Aramas. Katail wiyak isang sampa. Met. Koros memamor kumoran. Christ. Katail wiyak isang nalang. Amen? Amen, amen, amen. Glory to God. Okay, lawatail ye kokon ew makisin palwaratail. Makin kasamnela wasa koros ni palwaratail punsak. Opel kin karayang maurtail and masinggila. Amen, amen, amen. So, the point naman kasi yang kita, nakasampal, sote yawan lapalan karapaw. Sote katapabil yawan lapalan sopo. Amen? Sote katapabil yawan lapalan walo. Amen. Afkauno, okay, James, Chabanglang, James, we are Rian Jesus. Half brother. Okay, we kiara no terman. Sang liaman. Okay, awara papa. Riaman. Oh, hallelujah. So, the point makers kasi yawasa, James chikita, asa momon Christ. Learn kasampal ban Christ niyan so kan me kakairta pa. Kilikilang mo man Christ.
Momon Jesus ya momonagal loko kaya. Pil komstana na pilibutiyang na naman Jesus pokan. Apo butiyang at sa ipsapal puksarawi ya iwasan ko ren Christ. Kabang kilang at amaurunan Mathew, Mark, Luke, John iwas sa kakilang story in Jesus and so mega din sailak. I wonder makan yang singgaman sali. Kosko say mal sali. Miyan son pataka, apil miyan son serious, apil miyan son. Kasi mal sali, kasi ischenta kasi kaparan. Pagkasay makaparan o kapay, kay akapay. Pagkasa mepan wiya pang wiya mark na namong yung puyen kakela kayo kata. Akasay mepan diskarati ay more. Hallelujah. Why are we speaking takcha wiya kat katete gisangon ko say ka? Amen. Boyaki ikameleleme. Chupa mawang kita, Praise God. Kareta. Iyay kapakap komuyong ngay kachan kak. Kasampal ki tamak chan tenta. Amen. Kambakabay komuy makompel. Yang mamasa ni komsyonon. Kachonon wewe kita intenta. Okay? Kachonon wewe kabwe. Ikos kasi yan ang buksaraw. Iban tayo. Kapan soto kak wewe ki lau ko maitang kaunokot. Okay? Matuwa chan nagatimus kasi ang kaunotame panwiya. Dita kren Jesus nan son silu. Okay? Jesus masani makastupanip sapal. Kapan soto kak yang kilang weyo. Waywet kitay soto kilang kimasa trial. Apweyo mimiyer lala trial. Ya wain tama. Yay kani man wain Jesus. Okay? Kani mapuksaraw masani ang trial mepan. His government will fill the earth. Kaya ban out dela sambawat. Okay? Tama out the way yo. Yay. Songros mautan alang. Peren papol. Mayaw kelay. Insana mga glory to Jesus. Okay? Hallelujah. Hallelujah. Wasat bekas kasi ya. Kasampal po yaki. Mapil karapawo kelay. Up. Kaunan karabawo mauki en kak tame en kak control kare lawa sa me bangkolaya icha me anana ringo okay en kak litang yawa sa ringo seraki la yawa sa me mauki en kolaya. Praise the Lord. Pweki hallelujah. Pweki kachailan ka kasama Lowa child ka kauno kot katin maitang ka child pok chailan ka kosaya yawasa ka mau ko golaya. Amen. Akai soto ka sampal ki, akai soto ka tapan ki, kay akai imomoy ma. So kay ten imomomen. Ibanta yung kupuran kauno kapag child tak chailan ka sampal ka tak chailan ta po ki sampaw po ki child chikita nan way, okay? Ya mak child ka kosaya o ma wain kiti, wain matalanim, wain nu. Okay, wain nat, wain sakas, kasayer. Oh, pakich men, kichi utang kalap. Tiran lo kaya sweat. No. Hallelujah. Okay, yay kapakap kauno kote na ay laiti ka child pok child na sa tama ka sampal. Lang tiran sweat bil pang kalwa yung muknan. Atay mamor ki more. Mepil sweat. Praise God. So kanayang kasampal ki makareta kauno kiyang kastay pudi. Hallelujah. Kan kay putikan ki privilege and ki privilege kan kak chan ki kapay kitan kak asalo kaya. Amen. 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 Hallelujah. Song toto ibantay ang Bible mimilimam. Okay, you have a right. You have a weapon. Mimini. A woman or killing a woman. Speak to that mountain. Speak to that situation. Amen. Speak to that problem. Are you speaking about that problem? Speaking about that. Icharer koskosaya am nanakan. Koskosaya am rayerkan. Kay kosayang am nanakan. Kaisang namaran kaun Jesus. Pito ipulpulaki chanan kalakwach. Kay pila am nanakak pelmimini sotichar. Lack of money. Lack of creative. Okay, so to kak matawata, so to kak, amen, so to creative power.
Amen. Kak wiyata kitail kak songkoros makanane emimirem. Emimirem. Pwede ngen mamimiremun. Akakaw mekoros. Ngen mamimiremun. Lapasang ngen mamimisamba. So iyay kapakap. Glory to Jesus. Komu yo ngay kachan kak. Hallelujah. Maitang kauno. Mekoros. Chan kak maitang kauno atamor. Maitang kauno on kalway kita. Maitang masanong ko tanaute kita. Pag chan kak continue speak about katete dakita mau kinana tamor. Amen. But frame in a mode tam wiyanta mode mimi ni takendinda o taindinda. Amen. Amen. Glory to Jesus. So kaya kilang nan labin bata kay sa kwaluri sa kriya sa ew wasawas ko sa iya tana mela o maur mimi ni klina woman dabil klina waya ni loya woman. Okay, on our tongue, in our tongue. Okay, ari whether kaman aliyale tuwachat kangkangasang wan mela then taken dintai makapan aliyale sang. Praise God. Ama kamaw ko maur taken tinta imabil bangkareta maur. Amen. So iyay kapakap. Okay, kichaka koi pil watak nan. Okay? Inchingiti bantawi chay raka. Okay, apil kasayanan. Na labing batak Isak tuwaw. Okay, labing batak. Dirki mepitata manamane na child kosoy. Dami mawang child des wat long child. Okay, dana wasa mepil kosoy chocho miya. Dana pilo kaya. Waya deep karan. Wasa ka say chocho miya. Deep mimi wasa. Hallelujah. Okay? Makin quality. Nanti yang control tamen de tame James kosko siyaw. Nanti yang quality termanaw tatan din tatamin siya no. Kaya na is wise. Lalakang. Marahin. Amen. Karetak testament. Autachan tatak chamaninta. Praise God. Kataman apa yung patikatama na irad pagcaan kak. So, tama kata enta utan wawa manaman laut po no maurway maur. Praise God. Ni makareta katan kanayang buwasa metiran kasay jojo tirakikaskasay deep sotra to. Okay, kaya kawang kalawatak ng Proverbs isak tuwaw. Praise God. Okay, tanabil. Aramas lalakong men. Nan Proverbs isak riyaw tana. Aramas man me. Wewe. Akin nantiyang kanayang lowe. Takan tinda. Okay, nan Proverbs chama. Tir, kakakuwi ko watak iraka. Hallelujah, ibang kiwi siya. Nan Proverbs isak riyaw isak walu. Tana. Achal kasay tuweta akin lal. Tuweta akin pierced akin tuweta akin patilong na nachal mong yung. Kaya makareta. Kachay lang kasampal katak chaylin tinta. Puya kiyan so magchayl kin inta nga ramas megot. Aso dakin tuweta kamakama ba makapaki seri mataklaliki. So men nakamakama open mawar. Kasi yan so magchayl kinintala whether ma tiran poson tapil tiran pe kasal. Akin one time chayo winanan lalan mong yung child ka. Okay? Arama sakanakan akin pawela. Ama akin maw akin heal tatuwat akin kamaw yala. Okay? Kakakuwi ko watak ng Proverbs sa isak riyaw isak walong. Praise the Lord. O chay bil kakilang nan Proverbs isak silu riyaw tana. Sang one tak chay lindinta. Akin kareta. Mawan tak chay mamor kita tak chay lintoy.
taktai can enjoy. Then at the fruit, the good things magtai can enjoy. Ari, pilisangachan ya tail kosoimu. Okay? One taktai lindinta. Imagine magtai lindinta mekot me. Katik. Kachuka can enjoy mekot katik. Mekot me kamatak, mekot me sakanakan, mekot me makin kapangata, mekot makin. Okay? So nan penay na yew. Tana ka sompal kitayangin. Nanti yang lalabot. Nanti yang autekin kitay. Baba man nanti yang autekin ukta. Autekin yang ngay. Autekin niya limpakan kot. Kupuran kot. The masanin kot. Payan ka kapkapatewe pon na isirikan. Amen? I'm still learning. Praise the Lord. Okay? Still learning. Still pagpagren kaunon pil kakela kaya kakairiyata nan sa kunirail po kapuyan kak. Hallelujah. Speak blessing to my kids. Amen. Tua makchat chikitanan environment yo me tirkutans. Okay? Tua chaka instrument ko go sa nanimo. Ko ya cha tua nom serikan instrument ko sa panso koros liyo olo papa nono uya marmarang panay na yo uya marmarang utang kansenswat. Kansenswat. So it's a healing. The fruit of Ola, destroy. One takchan dindagan ito may mga kawela at amaw. Imakareta masanon go utang kasampal katan tiraki. O imakareta kasampal katan kung kosayata tama pan kakela kata. Kakairata kamawiyala. Amen? Hallelujah. Kachayil sa ulang kan bilagay bakchayla na kanayang. Chaylang tak mau tak chayil kanintan. So makabilang karatriyam sa ulang. Then karatamanta. Kawaitaman nandiyang speak blessing. Speak faith. Hallelujah. Speak healing. Amen. Hallelujah. O imaybil wiyakat katete po na maur. Nanglak what run, what healing, peace will take place. Faith will rise up. Posonan pan kelayla. Kakirta lalaman. Amen. Pwede kot kiyang kankaklo kaya. Kot kiyang creative power in you. Kaya pwede kita kapanintintapan kapayang ang boat, kapayang ang more, kapayang ang ministry, kapayang ang tatok, kapayang ng punk, kapayang sangkan koros declare. Ko arasarian pawe, kaiten ko sarian pa, ko sarian, ko mga kaiten iki. Amen. Hallelujah. Ko aramas kap, kaiten ko aramas mereng. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kareta, kasampal katailan. Kanayong tama komoy o ngay kin intenta ran koros. Praise God. Amen. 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 Hallelujah. Okay? Ari, kasampal boy ki. Nan Proverbs pil isak silu kabil bantaw la cho wasaw pil watak kay dana makapan kanayong taken tinta teta kanayong ay lokaya kay bangkak apalita card protect thy mo making so kauti. Hallelujah. Klang boson dueta ang so makakan rong patak, kakan encourage, kukasaneti magutang kapang kapayata. Apan so makapdoywe ko taptal, lokaya. Ang so lokaya, kay, chapel kan kaski na matamataw pa kaninta tama ka matamataw. Kaninta tama ka. Hallelujah. Ariyan so makin kan po, kasain pikasal kan miya, akan kaski ki aron pikasal, na okay nan ang matamatawan. Okay? Watong sang matamataw kay akabang uya atame pan parata. Apan niya mo. Kaya riyan so makakin matawasan ko ay magang kak. Auta ablo pati isang nanam. Kak ibang uya more aban low miya. Aban low. Ari sangan poson makapkapantela kay ten poson niyo mo. Poson makawawayala kay ten poson niyo mo. Poson yay answer water kitay kan nandiyang kapayata. Amen? Oy bandayo makamen inta o tacho speaking tongue o tacho lokaya toror po chabel pansa sa takan din na.
He will totally confuse. Pilpatanga matamatawan, kabilpan sasatagan dinda. So I encourage you, speaking tongue more. Amen. Song umaka kasanatir na namong yung metabel. Tabel sa tiyang sa tame mimina namong. Esto yang sa taka matamatawa. Imekan uyakin kapatalong pakan matawa. Icha me moy yang mo kaski kunuk aron katiyon matamataw. Pakan kak matawa. Okay? Panso me kan matawa ko belintawa iyan so me release ang nanoman iyan so me. Asayar take matamatawa. Kas kunuk thoughts choto. Amen. Saik me ko uyap ka matawatar la pala matamataw yu. So, kasampal namin din da buwagi dame masanong got pupusa yung katail. Maktail pangkak silati awatail kat o iban tayong makabil kak silati ang mo. Hallelujah. Kakakpil. Open tacha oman ong songkan mepan mau ong komuyungay ta ang mo rin sa ulang. Hallelujah. Yay kapakap. Kauno kotan continue. Bless you more. Niyampan kailta asa. Be a wise man. Makananti yang silati. Silati ay more. Ay mong yung. Pwen kan kapulawita. Paran more. Makot katinaw te kaya naman katay. Praise the Lord. Oh, glory to Jesus. So, kareta. Ikameleleme. Okay, yang yakolanan. Mathew. Chakolamanan. Wataker wasata. Tabangkolak prong prala. Mathew. Isak riyaw. Silisa kono. Silisa kisu. Mathew isak riyaw. Silisa kono. Silisa kisu. Okay, imet pa bangkalasi alata ilesen and ranet. Okay? Isak riyaw. Silisa kono, silisa kisu. Amen. Mamasa ni arkumaila nasa. Paniranen katiko aramas koros wutaan pan pukoki. Lokaya mal koros marawiyayar. Amen. Oh. Silisa kisu. Popain amail kosaykan mapan kateng kumailta. Rapan kasaleta amail makalakal. Te amail tepan. Amen. Red letter. Jesus mamasan. Jesus mamasan nong komoy. Hallelujah. Kom te play me kin komoy. Po imo man na imauro, imo man may kachay koros wait to nan sa kanarairo. Kachay koros kairta imo mo childmet. So to kasampal kita kachay lintenta. Pila na child poson kachay uya kagairta nan maurwat chay strapa limaw. So ischukas kasaya po kan be contempt. Contempt. Kan contempt ki kan kiyong kapal. Kauno ran wataman kasaliyang kumi. Yay ranot makarongorong laya kauno menen karacham maur. Pakan wagitala song toto nanam lokaya po imak ang kapareta mo na child mo. Panilaw na child mo, child koskosiya child kapal, koskosiya child problem kan. Koskosiya mo man tak child uya melan lelen na niuran. At James kosiya tanak childan peran kita. Amen, peran kita po ita mawang a child mo, a child character. A child cutting melaut melel. Abi bantayo kosiyang practice, exercise manamanin ang lokaya. Kasi iyang situation no, wag kita sangindang kaisang mau mapano take place. Glory to Jesus. Nimaran kaun Jesus. Amaw raymaw. Makasumaw. Hallelujah. Faith is not denied. Poson kaitan kan kamam ki makasumaw. Amen. Ang kasayang kauno. Ang luwat kan yet am sumaw. Cancer. Mga man matak. Yet kasayang o nakwenta. Run what? Run with cancer. Kowe wrong leya. Hallelujah. Wrong tayo panin tayong. Hallelujah. Sang ni manamanan kaun Jesus. Glory to God din tayong cancer. Masan cancer koros. Mela. Pidoy. Ni maran kaun Jesus. Ariyan so makapanut. Palian tanak. Kawanin tayong ang patiyay. Kosko siya tama. Kot masan ni mapit kowe. Ungay.
That's how you speak faith. Imo man tapang katete poson mo. Ari sang murirano kola kapanut kin claim mo kung kasayay maular po kilibal bukan ni balorayet. Never yield down atay symptoms. Symptoms tuwa cham kakan. Yeah, kakapakaperap tuwa chapel matak bimi cha. Never yield down. Katkataman kiyang symptoms and ta Jesus katin masani. Tame masanang got masani. Oh, ikamelele me toto kauno melan mama sanang maraing kapuranwat. Makamaku warang poten ng kolewasan ko dila na nelo. Stop talking about going to the kola na nel. Icharer hut kasaya kapan wicked sobo kapan katangata lang and gugota yosa. Praise the Lord. Hallelujah in Jesus' name. Kaskasaya takamauki. Kaskasaya tamepan silati ang maur. Kaskasaya maur kaiten mela. Kaskasaya erpitin kot kaiten pui. Hallelujah. Kam chuto pui. Ni maran kaunji isuto pui. Aramas pui me buksaro masani. Aramas me. Sota kamelele me kot mia o aramas me. Sota menasala ko puran kot. Amen. Nan Efesus 5:1. Kaya katete yung child na nag-child mo mong pui ap child na sa tatama ko puran kot. Amen. Child na sa tama ko puran kauno. Pag child na sa kapayata ko puran kot. So kauti kahit hindi ko puran kauno. Kasi makakauti. Oh, kakelail, kakak. Ko papa man makot likiyang, ko nono man makot likiyang, kot pelukata. Hallelujah. Alete masa ng kot niyan so makot. Kasto kakan so makot masa ni kakak. In the name of Jesus. Amen. Iyay kapakap. Hallelujah. Ko nono man makaiti yan kot mimi po. Amen. Ko nono man makin ekekarato kapay. Hallelujah. Bonom sarikan. Ran koros kakan. Bless them. Before niyan so magkakang masalsang namumkan. Nimayin sang karos. Tuwa cha papa kot. I can bless katay every morning na Lamentation 3:22. Every morning limpakan kot kan. Fresh ko yung man katay. So taka wiyang limpakot. Aleti. Ko bless ki metekan. Nom serikan. Practice na numom. Hallelujah. Bless ki ang bold. Hallelujah. Oh, hallelujah. So, imakareta coach pilata, kung yung ngay makaklokayaki. Hallelujah. Okay, katayl pilkan nanan la sa tumogit. Kater nanan la. Hey, hallelujah. Kater nanan la. Imanintayang kwasama kamimi ya lukwar yang Jesus tatang manaman and creative power makot katskiyang katete yang kauno, lokayang kauno, hey, kauno mangi makta fall short, kita mistake, kita struggle. Amen, ranwat court masan, bakchan kak yield tong kauno, chap takat katete, katenan la. Okay, kasi yung maraban, mo, okay, pagchay kan lang magchay nan la, so tumo kita sa cross pang wakla. So, kabil ba may lao perta, edudueta. Kabil ba sa lao perta, lidjabo perta, edudueta. Kabang kasali ligo pang, edudueta. Use that creative power makot katkiyang dome. Rem. Niyam lo kaya. Pwen wag kita la situation magamimilale. Pwen makot hawiyawi. Lukwaria. At hindi may masanin ang charmaya silisak silu-silu. Lukwaria ibang sapang. Lukwaria bang katin sapang. O kasaliyang child song ko priyang mo ikan mag-try strong in detegi. Kampagabay, kauno mga ngidame kom katkatlale. Pirair kan makom katin. Mimilale. O nabatar po yung kating kasalita kikitala. Kahit yung kasalita kikitata, pasaliyang kita sa ongkan, magta, sakteteki. Hallelujah. Sangan ngay, ibang kasayang ngay, i-challenge pa yung maurang teacher na Luke Lemaw. Po teacher riya, lifestyle-en, akin we have business in mom. Sausat man. Kapaligi po, tayo business in mo. Apan so met Jesus, parak tatongki kay maitang Jesus and use warapoto pegyang Jesus kulit mom kay so excited siya and tayang Jesus party mo kukuwisang iya po ngayara mas tipa naman
At Jesus masaniyang Simon katermasak. Ranwat ipanut buyagin wala so lay di aramas. Woo! I wonder ma teacher mur mata-matawa o. At po ay business utan mi na nautan. Na masal pon na nautan. Tanga mau pon utan. Tatogat pay mau moni kolong. Woo! Amen? That time, that moment, aboy matawa, itawen la. Puksaro masa ni me, kasacha, ioriyo, antru kasatara, uko, megoros, kasati puligid megoros, itawen la Christ. Pwede word makasaya, song kopurya mo ikan mira sa iktete kinanwingot. Hallelujah. Amen. Ar kamu yung ngay, kita bil challenge at amor. Kahit tayo naray kan sa iman bil challenge at amor. Makaw na malibayok. Kami naray riyo makakin mata-matawa song riyo. Met, damo. Itawen Christ, da burala. Kay kilang masay business. Da kilang mas sarabadi ay baba. De, mata-matawa. Kitiyan walkan miya pasarail, menpirkan. Kay miya dawarail, anay naramasota. Hallelujah. Challenge ang maur beranwat. Sangan bil-bil tama ka ba ang palata? Bake. Song ko puriya mo inanam maur. Makot pang kasaliyang mo. Makasayt teteki. Makabil sambar isak. Sambar limaw. Isak limaw. Riya isak na maur yang kauno. Okay? It's not done yet. The race. Kawya maur lilitoranit. Aramas choto kot piligligi yang gata. Hallelujah. That's why. Ima kareta ko yung mamor. Metua te somas kasi soto pan mela apoy pan mamor. Poy pan katete mawon kot manet. Oh, hallelujah, Jesus. So kauno melan challenge ke chay koros. Hallelujah. Sang niya tayo. Kasi sang niya tayo biligi dami kot mama sani. Mepetatak tayo. Amen? So ibang kapakap. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Mac. This is your first time, Mac. Atin ang yang wrong. Kabil soto no nalete tamikas kasi ibantayong. Jesus masaniyang nagadimos makasoto panip sa bargas to bayang lang wingkot. Kay bakchay kin mimil. Likikid kilang longong ng wingkot. Maniyang asala. Sa ang toto ng wingkot. Ay bantayong. Ikiyan Christ. Iiwanimon Christ. Bukan kakpatilong. Yamo mo may tong Christ ang maur. Pakan kaklang. Kay song kan me. Tir ta auten an wayo pon. Pasagas kasaya. Maring ka po ranwat. Song kan me. Uya basan an wayo. Kosonet tir. Kosonet me aute nan wayo pon. Amen? Praise the Lord. Nakaratak tayo na nasa. Yamu mana tayo man operate nan waywit. Ar makasasa imang kiyang opportunity kang waitang kao na more. Amen? End of my I can share, I can katete match po I can kasaya match po isota sa ap makapilto tamurin match kaklang ko wonder kakan mata-matawa yamu manang pangkak takapan wiya kay bakchailan kak kan kak maur kita ma Christ ibantayong kasonge randio soto meko chansal kasonge magarata ka pura lamuri kayang erto weta mobil imagarata ka bil pura lamuri ibantayong utan melelen wakla melelen kolula melelen yala serian god Christ utan banana na pasa na maur kaiten pueki schoolin Bible kaiten pueki momotso kaiten pueki yang alayo group aputan tela na mo itong Christ sa tel maur po masuto Christ jay suto kaktete kisong kan minan wing god taka pakap hallelujah pug sa Roma sa ni kamelen na namong yung katete ng glino ma Jesus si makaon pa banan ka maur soto okay alasang yaw ya ka bainam okay tayo da ka match po magasa kapakap ka uta ka kapakapang ka uno simple okay admit kayo ka man admit me katail utang uyara mas tipan naman tayo pa ang puno sa magtail uyara mas tipan o tayo lanana Jesus tayo lanana makapan Jesus po na tayo mo o tsaka sa molong Christ na natamong yung puwen ka unta tamong or magkakapakap mau kapakapang ka uno kaya makasasata ka pa ninday imalitaw ko tsaka kapakapot kaya kapakapan mo itong Christ and kaunta mo
Okay? Hallelujah, kaiten yang alewin. May tonggang Jesus amaur. Kaya songkan makakun wat-watak, magtaikin tangatang gisali, titang gisali, peitang gisali, ayawewen met, atame makasiyak ma, dame makasiyak na. Kachana na tangatang sali, may tangatak kaunan, wen got na namaur. May tangatak rice na namaur. Poson lai, bantayang kauno bantap tarchingata, songkopriyamoy. Hallelujah. Let's pray. Amen. Okay, kita pa nakapakap. Kasi ako main quote, kalanganin ko miranwit. Kamelele, may uyaramas pa naman. O ipaki, kamukatin makaw niya. Makagiyang ito ba ikan koros? O wutan, kamakaletay mo, sang ranwit bangko kulata. May Jesus, katlong nanay mo. Yala ikaw, o ay isang kamaur. Auteke niya nga naman sarawi. Pwede kiyang katininog gidi. Magkampang kamarete nga naman saraw pon. Aramas kors. Hallelujah. Kalanganin ko mamayang Jesus. Amen. Amen. So kapangagot, maka apotan wiya kapakapuat, atin ang wiya kapakapuat. Amen. Rabakita so lang me patang Christ. Okay? Kay temple yan naman ang koros. So lang me patang Christ. Okay? Bilman ang garatiyuk. Okay? Aramas me pil kanayang damaran tinta. Kanayang aren mauriyang Christ. Isang anaramaso. Makan patang. Pwede kaya pan. Sawa sa yuk. Apang kapayo kata. Amen. O maurin sa ulangan pang uya kaya layla. Praise the Lord. O biniyan sa otay may wali ang kita dito. Welcome uk numaran kaun Jesus. Nan palay na yan kaun. Buksaraw ka tete ang chain man nalang pakon ngis-ngis kima. Amen ta. Wait ang kaun na maur. Amen. Aramat. This is your first time. Wait ang kaun na maur. Praise Jesus. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Pabolan ko taniyang kami. Kalanganin kami. Amen. Hallelujah. Ay maniw ba na siya kapakapkila kachailkan mayang miminan. Riyakan. Hallelujah. Iyay kapakap. Kanayong takin tinta. Kaan kimanaman. Hallelujah. Po na mo. Sang ni takin tinta. Amen. Hallelujah. Kiya rabasande. Amen. Kanayang takin tinta. Pwede kita akin tinta pan sila ti amor. Te pang kawela amor. Hallelujah. Kot labalap kalanganin kami. Kapayata ko Rusian meriyang rong-rong riyay sa ulang kan koros. Lord Jesus, kam kachin masa ng ray. Rajeng basang at mata-mata rajeng basang at mong yung karapayuta. Lord God, sen kakpekyang. Pasentueta. I makawatan mo pon. Pipe makelail. Niyan so kapal. Siniyang ilok. Tsangatang. Lao sa bantuwong. Kalanganin kami. Kajki yang git kelapan. Sen asala sa pulumamasa no kanayang. Lord, song koros met sentinta. O audegi dananat mong yung kupromoy. Pan koros sang met kokola. Hallelujah, Jesus. Makakiyang git song lo kayang malakan. Makakiyang git song kasikan koros mo kawelat mo. Sang ranat kola sa pilata. Ni marin kaun Jesus. Masaban, mamor kumorin paweti. Sabang kanayang song koros masentinta. Pas song koros masentinta. Lord, apa mawangat mo, takowelat mo. Lord God, sa kapriyong gumiyat, kapungas bal kalangan numaran kaun Jesus Christ. Amen. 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 Kalanganin kauno. Kalanganin kot. Praise the Lord. Kauno kot and katin kapayata mo. Amen. Lauk tapurong. Chupana.